Tsheej. Koj pab tsis npaj. Txhob lug na. Los. Koj pab tsis npaj. Koj tsis pab tsis npaj. Kuv tseem pais ev ob kib taws tim teb tid, koj mus dab tsi los na? Kuv tseem tuaj mus nram zos Hmoob nej zos na. Los pais dab tsi no na? Pais. Koj pab tsis los? Kuv pais ev ob kib taws tid, koj mus dab tsi los na npaj? Kuv, koj txhob luag, koj no ces Npaj, koj pab tsis los? Pais ev ob kib taws tid na. Npaj, koj pab tsis? Kuv tseem ev ob kib taws tim teb tid los, koj mus dab tsi los npaj? Kuv pais coj rooj ntxiab los xwb. Ua cas ob hnub ntawd twb hnov tias koj tus Thov koj pab tsis? Npawg no mas. Npawg no? Npawg no. Npawg, koj pab tsis? Kuv tseem mus ev kib taws tim teb tid, koj mus dab tsi los npaj? Kuv pais coj ob rooj ntxiab los xwb. Los ob hnub twb hnov tias koj tus nkauj me nyuam Meskas ne. Yog kawg mas, yog nej txom nyem ces tuaj sim xaiv yus. Kav liam, sawv cov txhob tu siab npaj. Tus ntawd twb tsis yog yus tus mas, hluas nkauj muaj coob ntau mas nrog. Ua cas npawg? Cas npawg twb luag ntxhi ces. Ua cas npawg twb hnov tias koj tus hluas nkauj yuav Hmoob Meskas ne? Yog kawg npawg. Ua cas npawg twb hnov tias koj tus hluas nkauj yuav Hmoob Meskas ne? Ua cas npawg twb hnov tias koj tus hluas nkauj yuav Hmoob Meskas? Ua cas npawg twb hnov koj tus nkauj yuav Hmoob Meskas no ne? Yog kawg npawg, yog neeg txom nyem ces luag tsis xaiv yus li. Kav liam mas txhob tu siab, hluas nkauj tseem coob tshaj ntau, tej zaum ntshe yus tus, tej zaum kuv, thaum ntawd no kuv tseem muaj tus zoo tshaj ntawd. Ua li ntawd mas. Pais mas. Ua cas npawg twb hnov tias koj tus hluas nkauj yuav Hmoob Meskas ne? Yog kawg npawg, yog neeg txom nyem ces luag tsis xaiv yus li. Kav liam mas txhob tu siab, tej zaum tus ntawd tsis yog yus tus, thaum ntej no tej zaum tseem ntsib tus zoo tshaj, hluas nkauj tseem coob tshaj ntau mas tham. Ua li ntawd, li ntawd kuv maj pais, kuv pais. Tsis tsis los. Ua li ntawd. Kuv zoo.